kosova kana, sega ni qalovo, sega ni ra cegu oca, sega ni ra cegu oca, na Kalou ena cakava mo sa cakava. Io, rogoca. Op. Sarava ni na cakava na Kalou na ka veivakurabuitaki. Io! Ena cakava vei iko. Cava nomu leqa, kauta mai vua, kauta mai. Koya e se, mai, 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 mai. Damudamu. O koya e vukica na wai me waini, Kalou dau cakamana. O na sarava, o na sarava. Baleta e bula tiko o koya. Lako mai na vakabauta. You come in faith. Come in faith. Receive. Kina wai me wai, o na wai me wai. Era gunu, era cibi, era sa qai uasivi, era sa vakasaki, era sa vakasaki. Na Kalou ena cakava mo sa cakava. Hallelujah. Kina wai me wai, o na wai me wai. Era gunu, era cibi, era sa qai uasivi, era sa vakasaki, era sa vakasaki. Na Kalou ena cakava mo sa cakava. Ia, da kana mada ena mana. Era kana ena mana, ra kana ena mana, vuka mai e macawa. Vakanuinui na Kalou. Vakarautaka, ni sa vakarautaka, ni sa vakarautaka na Kalou ena cakava mo sa cakava. Io! Ia, kana tale mada. Era kana ena mana, ra kana ena mana, vuka mai e macawa. Era kurabuitaka, ni sa vakarautaka, ni sa vakarautaka na Kalou ena cakava mo sa cakava. Io, sarava, sarava, sarava tale mada. Na Kalou ena cakava mo sa cakava. Io. Na Kalou ena cakava mo sa cakava. A sa bulia na tamata na Kalou ko Jiova mai na kuvu ni qele, ka ceguva kina ucuna na icegu ni bula. Sa yaco kina na tamata me yalo bula. Vakatekivu wase 2, ena tikina e 7. Lesoni ena ivola ni vula ena siga nikua. Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Tomika cake na tikina oqo baleta eda sa curuma e dua na vuravura sa buli koya cake na tamata me sa o koya ga. Na tamata me sa cecere cake ka sega ni kauwaitaka na Kalou. Sa yacova e dua na gauna sa sakitaka na nona vuli na tamata. Sa sakitaka na nona rawa ka kei na nona ilavo, nona iyau, nona rogo kei na nona kilai. Sa yaco kina me guilecavi na Kalou. Sa yaco kina me toso na tamata me viavia lai tautauvata yani kei na Kalou. Sa guilecava na tamata ni ka buli. Na Kalou e Kalou, tamata e tamata. Vakasausau mada i kea. Mo kila, mo kila, mo kila. Dauvunau, se itutu cava o tiko kina bogi nikua. Au via vunau vei iko ena bogi oqo. Vei kemuni na vakarorogo tiko ni veiyasai vuravura. Rogoca mai. Na Kalou e Kalou. Na tamata e tamata. E sega ni rawa ni lai Kalou na tamata. Sega ni rawa ya. Na Kalou ga a mai tamata ena vuku i Jisu Karisito. Ni lomani na tamata ni sa ivalavala ca, sa sega ni dua na nona inuinui me bula kina, qai mai tamata na Kalou. Ia na Kalou, na tamata me lai Kalou, ena sega ni rawa. Dina ga ni sa levu sara era sa tubu cake mai me ra Kalou. Dua na lotu, Growing in Grace, mai Amerika. Na lotu oqo, dua na Siga Tabu, 3 na milioni na soli. Growing in Grace. Na tamata oqo e tukuna o koya, "I am the Messiah." O yau ga oqo na Messiah. Koya tukuna tiko na lesu vakarua mai, o yau. Au via mai tukuna vei kemuni, e sega ni dua na ivalavala ca, e sega ni dua o eli, ni bula ga, ni marau tiko. Qai dreta o koya e dua na ibinibini tamata levu baleta rawa ni o lotu tiko, Io, valavala ca tiko e set tu ya. Koya ga na mesa e dodonu me lesu mai, sa lako mai qo. Mai Aferika, tubu kina e dua, e au o Jisu. I am Jesus Christ. Gauna sara ga qo. Era sa bula na tamata. Na qaraqaravi e vaka tu ga na qaraqaravi vudu ga vei ira na taukei ni vanua. Ia era sa vakarokorokotaki koya. Ia e dua na ka au kila, ni na dua na siga ena mate kina na Jisu qo, ena sega ni tucake tale me vakataki Jisu dina ga. Vakasausau mada kea. Sa toso na vuravura. Na vuravura ena gauna oqo, vuravura taucoko, sa bulia na nona matanitu me secular. O Viti sa mai yacova secular state. Ni a Christian state tu mai. Ia, na kena vakaliuci tiko o Karisito na Kalou ena veigauna e loma ni matanitu. Na gauna oqo sa biu ena yavu ni vakavulewa me declare-taki me secular state. Na secular state oqo, na kena vakadewa rawarawa ga oqo. Nona sa nuitaki koya na tamata ni rawa ni liutaki koya ga without God. Ke sega na Kalou, rawa ni toso ga na tamata. Ya na ibalebale ga ni secular state. Keimami sega ni via rogoca e dua na ivakasala mai vei ira na qase ni lotu. Kila tiko, dua na gauna sa sega sara ni caka na lotu. A dau caka tu mai na lotu na veisoqoni kece ga vakamatanitu ni dau caka. Dua na gauna sa mai sega ni vakadonui kina me caka tu i Viti. Me caka e Viti na lotu. Me sa masu na speaker, marama speaker. Me sa masu. Qai tini na nona masu, pray in the name of Jesus. Ena palimedi. Kila na cava? Sa oti ya, sa qai vakatusai koya. Ena nona cavuta o koya, masu ena yaca i Jisu. Which is wrong. She shouldn't do that. Why apologize? Why? Ni o koya na ka dina sara ga. The only truth is Jesus Christ. Ka dina sara ga me tukuna o koya. Ia baleta sa vuki, sa veisau na tamata. Ni qarauna o kemuni na tubu cake tiko mai na gauna oqo. De o ni na qai lai taura na vuana, mo ni sa sakitaka na ka e tu vei kemuni kei na nomuni rawa ka, ni sa guilecava na Kalou. Na Kalou e Kalou. Na tamata e tamata. Eda sa rogoca oqo ni Kalou e bulia na tamata. Tukuna vei iko o Jisu, na Kalou e buli iko. Tukuna, tukuna me matata. Na Kalou e buli iko. Na Kalou e dau veibuli. O iko na ka buli. Tukuna tale vei iko o Jisu, o iko na ka buli o iko. Na Kalou e tawamudu. O iko, oti ga e vica na siga ga oqo o sa lako ina ibulubulu. Keimami na tagicaki iko. So era vakaisaisa, so era kaya vinaka, lako yani, qase sega ni macala. Veilecayaki. Sega ni dua na kemu yaga. Sega ni kauta mai dua na bula ena vanua. O iko ka buli, vakaiyalayala na nomu bula. Kila tiko ya. Ke o kila na itutu oqo ni Kalou kei na tamata, qai rogoca ni qaravi tiko i ke na Kalou. Laveliga mada o koya e kila ni qaravi tiko i na tabacakacaka o Davutukia na Kalou. Laveliga mada. Laveliga. Laveliga, ke o kila ni qaravi tiko i ke na Kalou. Lave, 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 lave. Ni ko tamata, biuta sobu na ligamu. Ni ko tamata, ke sa kaci na Kalou me qaravi, tamata mai qarava na Kalou. Vakavo ga ke o sega ni tamata. Rogoci au tale. Na koliga ena qai sega. Na toa ena qai sega. Vunikau ena qai sega. Ni sa qiri na lali, o tamata e nona itavi me qarava na Kalou. Ni sa itavi kece ga ni tamata oqo. Rerevaka na Kalou, muria na ivunau. Dauvunau 12:13. Ni rogoca, na tamata e qarava na Kalou. Ni ko sa viavia Kalou, ni gauna e qiri kina na lali, o iko na davo koto sara ga mai vale. Ya na itutu ni nomu sa viavia Kalou. Sa biuta nomu itutu vakatamata. O sa davo koto ga i vale. Se qiri na lali, caka na lotu vei iratou na ekalesia. Kemudou na qase ekalesia, qase ni lotu Wesele, qiri mudou lali. Dou caka gunu yaqona wavoki tiko na koro. Lau. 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 Dou cakava tiko. Ni cakava tiko na qase loma ni koro oqo. O ni nanuma mo ni na kauta mai dua na kalougata, e sega. Niu na vakadrodroya sobu ga na mana ca vei ira na gone oqo. Baleta o iko tamata, e dodonu mo qarava na Kalou, vakasausau i kea. Ia na gauna o sa sini kilai iko kina ni ko tamata, rogoci au sara. Na gauna o sa sini kilai iko kina ni tamata, o iko sa na sini qarava na Kalou. Qai qiri na lali, o vakawelewele tu ga mai vale. Rauti au vinaka tiko qo. Noqu sara TV qo, noqu gunu yaqona. Rauti au, ka ni cava vei au na lako tale yani keri. Galala vinaka tu ga, o sa qai lako mai, mai lotu. Mai lotu ya sa yacana wale ga. Rogoci au sara, rogoci au sara. Ke o dauvunau se itutu cava o tiko kina, kua ni o viavia Kalou tiko. O iko tamata, o ka buli. Tukuna vei koya tale tiko yasamu, kua ni o viavia Kalou tiko o iko. Kua ni o viavia Kalou, o iko tamata. O iko tamata. Laveliga mada. O koya tamata. Koya ga sini tamata, kua ni laveliga. Au raica mada. Laveliga mada o koya tamata. Vinaka. Sa viavia cegu sara i kea na ivunau. Baleta o ni sa kila ni o ni tamata. Na gauna e kidava kina na mata ni yalomu ni ko tamata, rogoci au sara, o iko na qarava na Kalou. Na yalomu ena dau uqeti, uqeti, uqe ena veigauna. Mo ciciva, mo lakova. Baleta ni o kila, o yau na ka buli. E vakaiyalayala ga noqu bula. E solia tu ga na Kalou na ka kece oqo, dua na siga ena kauta tani. Sa solia ko Jiova, sa kauta tani tale ga ko Jiova. Jope 1:21. Dauvunau 12:7. Ena qai suka tale na qele me qele tale me vaka e liu. Me vaka veibuli koya eda rogoca tiko qo. Ia na yalo ena lesu vua na Kalou koya ka a solia. Na ka e tiko vei iko qori, qori na isolisoli ga ni Kalou. Na bula e tiko vei iko qori, qori e soli ga mai vei iko. Mo mai taukena ena dua na gauna galala, tamata. Se ko cauravou, se ko gone. E soli mai vei iko ena dua na gauna yalani. Ka soli vata mai na galala mo bula kina ena vuravura oqo. Ia au via tukuna ga nikua, mo kila tiko ni Kalou na Kalou, e tamata na tamata. Veibuli na Kalou, ka buli na tamata. Na wekaqu, matai, e tu vua na Kalou na lewa kece ga. Na lesoni oqo nikua e dusia tiko ni tiko vua na Kalou na lewa. A nei Jiova ko vuravura kei na ka kece ga sa sinai kina. Veivanua kei ira sa tiko kina, e nei Jiova na lewa. Tarogi koya mada, e dua nomu vale tiko i ke? Dua nomudou vale vakaveitamani tiko i ke? Dua nomudou vale. Ta, iko sa tara tu e dua na vale vinaka me nomudou vakaveitamani. Ta, bunotaka na vica vata na yabaki, tara na vale. Kua ni nanuma ni nomu, ni ko a bunotaka. Qori e nona na Kalou. Tukuna tale vei koya e yasamu, e nona na Kalou qori. Katapila e tiko qori e nona na Kalou. Dou kua ni veivalataka tiko, e sega ni dua e nona. Tukuna vei koya e yasamu, dou kua ni veivalataka tiko, na keria tu qori e sega ni dua e nona. Ta, na vale tiko qori, qori e nona na Kalou, e nei Jiova vuravura ka kece ga. Koya a bulia. Kena ivakadinadina ga qo. Oti sara ga e vica na yabaki qo, ta, o sa biuta na vale, o lako i tuba. O lai moce i tuba. Keimami sa bula vinaka tiko ga qo, ko na vale o tara tu ya, o sa lai moce i tuba, o sa biuta na vale. Sega ni o biuta na vale qo mo toka ga e yasa ni vale. O biu sara ga na ibili, baleta ni o sa ibenubenu. Sa benu iko. Tukuna vei koya tu yasamu, o iko na benu. O na benu, kua ni o vakateretera tiko ni nomu tiko na vale qori, o wele tiko kina, sa davo tiko vakavinaka na idavodavo vinaka, o dabe tiko na seti vinaka sara TV, sa wele tiko kina. Dua na siga o na biuta. Baleta e sega ni nomu na vale. Talia ga o ocataka. Ena dua tale na mai nona. Mate o iko ta, qai bulabula vinaka tu o na. Qai raica tale o koya e dua tale na turaga. Turaga beka ni Kadavu. Kila na nomu vale, sa mai nona vale na wekamu ya. Sa sega ni nomu. Sa sega ni nomu. Lai nomu mai vei? O a bunotaka o iko. Dua e round tu boto sara tu ga mai qai mai nona. Mate mada. Mate. O na qai kila na dina ni ka au tukuna tiko qo. Ei. Dou kua ni teitei mai keri qori ni tu qele vakamataqali. O cei tukuna vei iko? Qele bulia o nomu ta. Tarogi koya, me qele dou veivalataka tiko qori, e qele bulia nomu ta. Vacava mo solia na galala me ratou teitei kina ni dou sa sega ni dau vakayagataka? Raica mada. Raica mada na tamata ena nona sa mai kocova na ka, sa nanuma o koya ni a bulia e nona ka kece ga. Sa via mai taukena. Na wekaqu, e sega ni nomu. Vakalailai ga, o iko na kena ivakatawa wale ga. Dauniyau wale ga. Ni bera ni ko biubiu tale ke, o lako yani. Ni ko biubiu nomu vale, i tuba sara ga. Oti sara ga e vica ga na siga, a mai yali yani na kemu ivakananumi. Nona tagicaki iko na sa oti tale ga nona tagicaki iko. A mai biu sara tu ga yani, oti. E dina sega. Sa yali yani na kemu vakanananu. Baleta ni sega. O tamata, yalani na nomu bula. Na wekaqu, mo kila tiko ya. Kila tiko. E lewa na Kalou. Ke sa lewa na Kalou, cava me cakava o koya na tamata lewai? Me tamata vakarorogo. Gauna sa buli oti kina na tamata, vakatikora na were, qai vaqo na Kalou. Tara mo kana ena kau kece ga oqo. Tikina 16. Tara mo kana. Ni tu vua na lewa. Qo ga kua. Ni drau tara qo, tikina 17. Ni drau na tara qo, drau na mate. Drau na mate. Tu vua na lewa. E sega ni tiko vua na tamata e dua na lewa. Baleta ni o koya ka buli ga. Ka buli ga. Ka buli o koya me lewa tiko ga. Solia, e kauta tani. Dua na ka e tautauvata kina na veibuli ni Kalou, e rui totoka, rui cecere, sega ni dua na vuku vakatamata e yacova. Na icegu e tiko qori, sega ni dua e levu, sega ni dua e lailai. O iko ta kei na luvemu se qai sucu sara ga, vula dua se vula rua, na icegu e tiko vei iko kei na icegu e tiko vua e tautauvata sara ga, sega ni dua e levu, sega ni dua e lailai. Sa rui cecere na Kalou, vakasausau mada i kea. Votai kedatou vakatautauvata, rogoca mada na nona na lewa, ka tu vua na lewa, ka vakarota mai ki vei keda, meda qai muria, meda nanuma. Rogoci au, na icegu e tiko qori, ke o yabaki 70 kei na dua e vula 7. Rogoci au, tautauvata ga na ka e soli vei kemudrau. Sega ni dua e levu, sega ni dua e lailai. Kena karua, na gauna e soli vei iko ena dua na siga, koya e qase duadua kei koya e gone duadua mai vale, tautauvata na nomudrau gauna e solia tu na Kalou. 24 hours, 24 na aua, ena veisiga, ena veisiga, ena veisiga. Solia tu vei kemudrau na Kalou. Veitalia ga o sa yabaki 70, koya tale ga oqo sa qai vula 3. Nomudrau gauna ena vuravura oqo e tautauvata sara ga, sega ni dua e levu, sega ni dua e lailai. Baleta na cava? E lewa tu na Kalou ka tu vata kina na nona ivakaro me muri, me cakacakataka na tamata, me rawa ni bula vinaka kina ke. Tea na were, vakarota na Kalou na ka me caka me rawa ni bula kina. Koya oqo drau kua ni tara. Ni drau sa tara ga, drau mate. Tamata. Tamata. Biuta laivi mada na nomu ratu kei na adi. Biuta laivi mada na nomu itutu ko e cavuti tiko kina. O turaga ni koro, se o chairman ni bose ni tikina, se o cei. Biuta tani mada, tolo. Tukuna vei koya tiko Samu, biuta tani. Biuta tani na badge e tiko qori e Samu. Ko na badge qori e vakacacani iko tiko. Sa via talave cake tiko kina, sa yali kina nomu tukutuku, nomu kilai iko ni ko tamata. Biuta tani, biuta tani, biuta tani. Nodatou matalotu. Biuta tani nomu AG. Biuta tani nomu badge ni Katolika ni da sa tiko i ke. Emeni. Tukuna vei koya tiko, biuta tani nomu badge qori. Koya qori e vakaraimatatataki iko tiko. Koya qori e vakaraimatatataki iko tiko. Ko na badge tiko e Samu qori, au AG. Sini vinaka meu rairai yani na lotu Wesele. Mata e cala, mata butobuto qai buawa. Na mata o tokara tiko mai qori. Vakadodo rairai buawa. Tukuna vei koya, luvata laivi na vakadodo rairai qori. Luvata laivi, luvata, luvata, luvata. O yau ekelesia. O yau vakavuvuli. Sini rawa niu lai tiko i kea. Lasu na vakasama qori, biuta tani. Sini dua na dina e tiko kina. Kakua ni vakabulabulataka ya. Emeni mada kea. O iko tamata. Ka buli, qarauna. So na badge lalai tiko vei keda. Eda dau buli keda cake kina. Sa mai yali kina na nona rokovi, nona dokai o koya na dauveibuli qo. Sa tu vua na lewa, kena karua. Koya dau tu vua na lewa, koya na solia na ivakaro. Koya na solia na ivakaro. O ira kece na dau veiliutaki era na lewa, era na lewa, era na lewa. Era solia na ivakaro kece ga me toso kina na ilakolako. Ia, sa na qai vakatautaki vei ira era liutaki na nodra rogoca kei na nodra talaidredre kina. Sa soli oti na lewa, qai soli vata, rogoca, ni soli na lewa qo, drau kakua ni tara, drau kakua ni kania, de drau na qai mate. E soli vata mai kei na isolisoli cecere duadua vei iko. Sa i koya na vakagalala ni nomu vakatulewa. Na galala ni vakatulewa e solia tu mai na Kalou e nomu. O tara se kua. Ya na solisoli e soli tu vei keda duadua. E vakatau vei koya oqo, e lai kana maruana se sega, e biuta tu mai na Kalou na galala ya vei iko. O lai mateni se o sa biuta laivi, vakatau vei iko. O lako mai ke vei Jisu se o sega ni lako mai ke, sini via rogoca na domona, rogoci au, e soli tu vei iko na galala. Ena ilesoni oqo nikua, tu o koya na dauveibuli, tu vua na lewa, solia na ivakaro, na ka talei duadua, qai biuta o koya ki na tamata. E lewa tu o koya na nona digidigi. Digitaka na vinaka se digitaka na ca. Digitaka na bula se digitaka na mate. Na kena cava o na digitaka ena bogi nikua? Na kena cava o na digitaka ena bogi nikua? Digitaka na bula se digitaka na mate? Ke o sa via digitaka na bula, ia na ka au via tataunaka oqo. Muria, vakarorogo, talairawarawa, vakabauta, cakava na vosa ni Kalou, nona ivakaro, meda cakava, meda bula kina. O iko na vanua, na vanua, na vanua, mo rogoca na vosa i Jiova. Rau qai sega ni vakarorogo kina rau na lewe rua oqo. Rau a qai vakarorogo ki na dua tale na domo ni tani. Domo ni tani. Qai mai vosa vei Ivi. Qai vakarorogo kina o Ivi. Sa sega ni rau vakarorogo ki na domo ni Kalou. Cava yaco? Luvaiwale. Vuni. Yaco sara ga me rau sa cemuri tani mai na were. Vakasevi tani mai na were. Koya na ka e lako mai ya me yacova edaidai. Na tamata ke sega ni na sema vei Jisu, o koya sa tiko ga ena taudaku ni were. Sa tamata cemuri tani. Sa tamata vunitaki o koya tiko ga ena dau mamadua, mamadua. Ena sega ni lako mai. De na qai laurai na butobuto ni lomana. Sa ka bibi ena yakavi nikua na wekaqu, mo kila ni ko tamata. Tamata, mo vakarorogo ki na vosa ni Kalou. Vakarorogo ki na vosa ni Kalou. Ke sa kaci ga na Kalou, tu cake, lako. Sa kacivi Eparama ga na Kalou, tu cake, lako. Na wekaqu, yakavi nikua, kacivi keda tale. Na Kalou oqo e bula sara tiko ga, tiko vata kei keda. Kalou kaukauwa, e Kalou qaqa, Kalou ena valu ena vukuda, Jiova Nisi. Kalou o koya tu vua na vakacegu, o Jiova Salom. Koya na Kalou ena vakarautaka, o Jiova Jaire. Jiova Rofi, na Kalou ena vakatawai keda. Jiova Rafa, na Kalou ena vakabulai keda. Koya na Kalou levu oqo. Koya e nona na lewa na dauveibuli. Au via tukuna tiko na yakavi nikua. Koya sa bula mai na ivakatekivu ka na bula tiko ga ka tawamudu. Ni yalovinaka, ni qaravi koya ena yalodina. Ni rogoca na nona vosa, ni vakabauti koya. Qaravi koya ena yalodina. Mataka lailai, me waqa na icabocabo ni soro e vale, qaravi kina o koya. Yakavi, me waqa na icabocabo ni soro. Sa rauta mada na qaravi Kalou matakau. Tabacakacaka na butukia. Sa rauta. Sa rauta. Sa rauta na qaravi Kalou matakau, na qaravi Kalou matakau oqo. Me sa gauna ni qaravi Kalou, qai duatani tale na ka o cakava tiko. O iko sa qarava sara tiko ga na Kalou matakau ya. Ya sa nomu Kalou. Sa sega ni nomu Kalou o Jiova ena gauna ya. Au nuitaka ni o ni sa na biuta tani na ka ena vakamatea, vakarusa na nomuni vanua, ena kauta mai na dravuisiga. Sega ni dua na veivakalougatataki ena sauma mai kina. Koya na noda sa qarava na veikalou tani tale eso, ni qarava na Kalou ko Jiova. Ni vakatakila mada, sa gauna ni nomuni qaravi Kalou, ni qarava na Kalou oqo. O ni na qai raica na ka ena qai cakava ko koya ki na noda bula. Ena vakalevutaka na sila. Ena vakabulabulataka na qele. Ena vakatokataka na iqoliqoli. Sautu mai na vanua dravuisiga. Ena tatadoladola na mata ni katuba ni vuli torocake. Rawati na inaki ni vuli. Ena vakalougatataki keda na Kalou. Siga kei na bogi. Eda na kana mai na veta ni vuata. Baleta ni da sa qarava, rokova, doka na Kalou. Na veilaveti e dau tu vua na Kalou e duatani. Duatani. Duatani, wekaqu. Ena laveti kemudou vakavuvale. Ena laveti kemudou vakaveitamani. Ena laveta na vanua oqo na Kalou. Ni da sa qaravi koya. Ni da sa kila ni da tamata ka da qaravi koya. Rogoca na nona ivunau. Cakava. O koya oqo ena vakabulai keda. Jisu sa talai mai. O koya Kalou tamata. Sa mai semati keda. Na tamata ivalavala ca kei na Kalou yalosavasava. Meda kila ni Kalou e Kalou, tamata e tamata. Jisu sa qai mai tu ena keda maliwa me semati keda vata. Sa mate mai Kalivari e kauveilatai me vakasukai keda lesu tale na tamata ki na itutu dina ni tamata ka a buli kina. Tou ia, tou bulia na tamata me itovataki kedatou ka me ucui kedatou. Jisu sa qai lako mai me mai vakasuka lesu tale na inaki ni veibuli. Au taro, o iko sa yacova? Sa yacova na inaki ni veibuli oqo? Mo sa veiucui, tovo vata kei na Kalou. Ke se bera, kena bogi nikua, au sureti iko na wekaqu. Lako mai vei Jisu. Jisu ga mai vakasukai keda lesu tale. Dua tale na bogi ni veisureti na bogi nikua. Baleta sureti iko tale na nomu galala ni digidigi qori. Qai digitaka, o lako mai ke se o tiko ga ni keri. Jisu e sureti iko na bogi nikua. Na bilo qele e sa kavoro tu. Ke o vakila tiko na bilo qele qori sa kavoro. Taka sara vakalevu. Kauta mai vei Jisu, lako mai vei Jisu na bogi nikua. Vanua cava o tiko kina, lako mai. Jisu e raici iko tiko yani na vanua o tiko kina qori. Raici iko, e kila vinaka tu na yalomu tiko vei iko. De sa kavoro tiko na bilo qori, kauta mai vei Jisu. Iko na bilo kavoro ena kaukauwa ni valavala ca. E sega ni rawata o vuravura me bokoca na ivalavala ca, e sega. Jisu. Jisu. Ke o kila tiko na kavoro ni bula, sega ni taucoko tu nomu qarava na Kalou, vakatarai Jisu me tara tale mada na bula kavoro qori. Na kavoro ni nomu bula ena kavoro kina na nomu vuvale. Ena lai kavoro kina na ka kece ga baleti iratou na gone. Jisu. Me tulia vo. Dolava na yalomu ka musu, kavoro oqori. Me vakabulai ena yakavi nikua na wekaqu. Na Dauveibuli e a kunea na bilo qele. Vakananumi iko. E sa kavoro tu. Ni ko tamata e kavoro tiko na bula oqori. E kauwaitaka sara vakalevu. Neitou tiko oqo e kauwaitaki iko Jisu. De sa sega tiko ni loma ni Kalou na ka o cakava tiko, sa kavoro na bula oqori. E sega ni kauwaitaka tu. Au qai tagi, noqu Kalou, noqu bula sa kavoro, ni tarai au tale mada. Dolava na yalomu, vakatarai Jisu me tara tale vakadua na yalo oqori. Me tara tale vakadua na bogi nikua. Mai na kavoro ni noqu bula ena ka meu buli vou tale mada. Dolava tiko na yalomu vei Jisu. Vei kemuni na sema tiko mai, dolava na yalomu vei Jisu. Sema tiko mai na live stream ena koro Bemana ena yakavi nikua. Dolava tiko na yalomu. Dua beka e vakila tiko na tagi, yaluma, kavoro, bikai. Kauta mai vei Jisu. Nomu leqa oqori e sega ni dua na kena iwali e tiko. Tiko ga vei Jisu na ka. Na wekaqu, Kalou oqo e dauveibuli. Rawa ni buli iko vou edaidai, e sa tu vata kei Karisito e dua na tamata sa qai buli vou. E lako tani na ka makawa. Ka makawa e lako tani na wekaqu. Ni ko buli vou vei Jisu e lako tani na ka makawa. Na ivalavala ca kece e lako tani. Ka e qai yaco oqo, sa yaco me vou na ka kece ga. Ia na ka e vinakata tiko mai na Kalou vei iko ena bogi nikua. Mo kila ni o koya e dauveibuli, o iko ka buli. O koya e Kalou, o iko tamata. O na qaravi koya kina vakavinaka. Vakadeitaka nomu itutu nikua, ni ko ka buli, o tamata. Vakaiyalayala nomu bula, ena vinaka ga, sa lesu rawa ena yakavi nikua. Masu vata kei au. Turaga Jisu, au sa rogoca na nomuni vosa. Au sa vakadinadinataka ni vuqa na gauna au sa dau viavia Kalou. Au kerea mo ni vosoti au, ni vakasavasavataki au, ka buli au vou, meu kila niu tamata, au ka buli, vakaiyalayala noqu bula. Kemuni, o ni Kalou dauveibuli, nomuni na lewa. Vinaka vakalevu nomuni veiciqomi ena yakavi edaidai. Au sa dolava na yaloqu ka ciqomi kemuni mo ni noqu Turaga, ni noqu Kalou, ni noqu iVakabula. Emeni. Au sa cabori ira tale oqo ena bogi nikua. Totoka, vinaka vakalevu na Kalou. Nomuni sa tiko. Na draki e tukuni kemuni. Sa cavuta na vakavinavinaka. Ni oni nanuma mai na vanua o dau vutukia, na kena tabacakacaka, na soqosoqo lotu e tolu, kei na veisoqosoqo lotu tale eso, sa cavuta na vakavinavinaka ni oni nanumi ira mai, ka ko ni sa vakatakila ni ko ni tiko dina na Kalou. Nodra mai tu e matamuni edaidai, o ni kila vakavinaka, o ni na vakalougatataki ira tale ga. Vai tiko eso e vesuki ena sereki, so e tagi yaluma rarawa sa na vakacegui. O ira na tauvimate era na vakabulai na bogi nikua. Vinaka vakalevu. O ni sa na bulia vou na veimatavuvale kece ga me sa vuvale vaKarisito. Vakalougatataki ira, ni vakasukoi ira ena nomuni loloma kei na nomuni vakacegu. Sa masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Vinaka. Veibogi kece ga au na dau taroga tiko. E dua sa qai vakatulewa vakadua, soli bula vei Jisu. Laveta na ligamu, dua, marau o lomalagi. Rogoca ya, o iko vakamarautaki lomalagi. Rua, volai na yacamu ena ivola ni bula. Tolu, sa lewe i lomalagi. Va, sa rawata na bula tawamudu. Bogi ga nikua. Sega tale ni dua na ka. Sega tale ni dua na ka me vaqo, me vakabulai kina na tamata. Faith plus. E sega ya. Christians, koya ga qo, faith. Sega tale ni dua na ka e plus kea. Nikua sa levu tale na plus. Na loloma soli wale, vakabulai keda ena vuku ni noda vakabauta. Sa vakabauta nikua, koya ga e masuta na yaca i Jiova ena bula. Sa mai masu oti vua, kerei koya, tagici koya, sa bula. Sa vinaka. O sega ni via taura na itutu ya. Me volai na yacamu, vakamarautaki lomalagi, lewe i lomalagi, rawata na bula tawamudu, dua tiko i ke, sa qai vakatulewa vakadua, se lotu cava, o na lesu tale ki na nomu lotu. Laveta ligamu, laveta, lave, lave, kua ni madua, kua ni madua, lave. Ena tu i ke e vica. Tu i ke, lave, lave. I vei iratou na dauveiqaravi? Vei na dauveiqaravi? Dou tiko i vei? Toso i sena, toso i sena. Koya sa qai soli bula vakadua. Se o lotu Katolika, se o lotu New Methodist, se Kavitu, se Wesele, toso i sena. Toso kea vei iratou ya. Toso, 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 toso. Kua ni madua. Kua ni madua. E tiko i ke eso, e tiko i ke. Toso, toso sara. Toso, me lai volai na yacamuni, suka lesu tale ki na nomu lotu. O iko se bera ni o soli bula mai na nomu lotu. Mai soli bula ena veivakalotutaki qo, lesu tale ki na nomu lotu. Ena qai vakau yani na yacamuni ena nomuni veisoqosoqo lotu. Mo ni qai lai qaravi e kea. Toso kea. Toso kea. Qori na ka cecere duadua me cakava na tamata qo. Nona sa vakatulewataka me ciqomi Jisu me nona Turaga. Ya na ka me kakua ni calata na tamata e vuravura qo. Sa o calata, o mate, ni ko sega ni sa ciqomi Jisu, rogoci au. O lomalagi e sega ni nomu. Vinaka vei keda qo, na levu ga ni kena tukuni vei keda, na levu ni kena kasa. Dua, wilika nomu iVola Tabu. Emeni. Lai wilika tiko nomu iVola Tabu, dau rogo vunau, rogo vunau, rogo vunau. Kena karua, dau lolo, dau masu tiko. Rawata tiko kina na kaukauwa ni Yalo Tabu me tosoi iko tiko ni lakolako qo. Kena ikava, lako. Kevaka o sa dau vakalala tiko na nomudou valenilotu, lako lai lotu. Me sinai tale na noda valenilotu. Emeni? Dodonu me sinai tiko. Ia na gauna ga da sa sega ni kila kina ni da tamata, sa na lala na valenilotu. Na ivakaraitaki ni sa levu na kalou e tu e loma ni koro oqo, ni qai qaravi na Kalou, sa lala, sa levu era sa kalou vakataki ira. Kua, mo kila nikua ni ko tamata. Lai lotu, wili Vola Tabu, masu, lolo. Emeni? Qai koya kece ya na qai buli iko mo vinaka. Dau loloma, tovo vinaka, ka kece o ratou na lewa ya cakava, ena qai buli iko na ka ya, mo qai lewe ni vanua vinaka kina ena veisiga ni mataka. Sa vinaka, lululu mada vei koya e yasamu. Sa matau, sa mawi, lululu vei koya. Vakavinavinakataki koya na nona lako mai. Vakavoui na nodaru bula, tukuna vua, sa vakavoui na nodaru bula. Vakatara na Yalo Tabu ni Kalou me vakavouia nomu bula ena siga, ena yakavi edaidai. Sa vinaka, da sa suka lesu yani, suka yani, suka yani, suka yani, suka yani. Suka yani. Suka yani. Vinaka, e susu tiko na noda rara. Ia ni lako mai. Ni lako mai. E sini tukuni mo davo sara o qai bula. E sega. Na davo ya au sini kila. O iko tale ga o sini kila, da sini lewa. Sa donu? Kua ni nanuma tiko mo davo sara mo qai bula, e sega. Na ka oqo e sauri vaka ni mata na veivakabulai, lako ga mai na vakabauta. Emeni?